Dalan, kinapudno ken biag. Naimbag nga orasyo amin, papagayam. Intay ibasa ti Proverbio, Kapitulo 29, bersikulo 6. Masilwan dagiti managdakdakes kadagiti basbasolda met laeng, ngem naragsak ken siwawaya dagiti nalinteg. Papagayam, intay denggen ti maysa pay a pakasaritaan a maitampok ditoy programatayo. Dalan, kinapudno ken biag. Makoy, inka man kitaen diay inaladan ni Jojo a masakupan ti dagata. Kunam lan a sino a nagalad ket saanna met a kukua daydiay a daga. Ti awanan bain a kabsatko. Inka alaen diay buneng ta tagbatagbatek diay alad nga inaramidna. Wen, nasayaat dayta. No kas pangarigan lumaban, dangramon, tapno mabukodam amin a tinawidyo a daga. Mangaldawtan, Lolita, nakalutoakon. Wen, Jojo, sika payen ti nagluto. Idinto ta nabambannogka a nagalad iti arubayan. Okay lang, baket. Saanak met a nabannog a nagalad. Kayatko ngamin a maaladan diay masakupan ti dagata. Ta imbag la a pagkalatkatan diay immulak a paria. Nasayaat ta napanunotmo dayta, Jojo. Ha? Oh, ania ti nakitam dita tawa? Ni Manong Makoy, tagtagbatenna metten diay alad nga inaramidmo. Ania? Ay sus, dinadaelnan diay kaar-aramid nga alad iti arubayan. Manong Makoy, ania kadin ti ar-aramidem? Dinadaelmo metten ti aladko. Awananka iti bain, Jojo. Ah? Kukuam aya ti daga nga inaladam? Masakupan pay la ti dagak daytoy. Ania? Impatawid daydi tatang ken nanang daytoy a daga kaniak, Manong Makoy. Saanmo a pakibiangan daytoy a daga, gapu ta siak ti inauna. Dakdakkel ti karbengak iti daytoy a daga. Naawatam? Manong, sakbay a natay dagiti dadakkelta, imbilinda nga adda pasetko iti daytoy a daga. Siakon ti mangibagbaga kenka, Jojo. Awan ti pasetmo iti daytoy a daga. Ti ammok laeng a kukuam a daga, ket diay nagpatakderan iti balayyo. Ania? No ipilitmo pay la nga adda pasetmo iti daytoy a daga, dangrankan! Saan a nasayaat ti inaramid kenka ni Makoy a kabsatmo, Jojo. Siak man ti makisarita kenkuana. Saanen, Auntie Suling. Amangan no ad-adda nga agpungtot kaniak ni Manong Makoy. Kabsatko daydi amayo. Isu nga adda karbengak a mangbagbaga kadakayo nga agkabsat. Auntie? Kabaelannaka payen a dangran gapu laeng iti nagbassit a paset ti daga. Agum iti sanikua daydiay a kabsatmo. Baybay-amon, Auntie. Diak kayat nga agapakami ken ni Manong Makoy gapu laeng iti daga. Nagsingpetka ketdi a. No sabali la a tao, amangan no nagtinnagbatdan. Imbag ketdi a ta nalapdak ti bagik. No siak ti makapungtot, diak bigbigen a kabsatko ni Jojo. Dakdakkel nga amang ti karbengam kadagiti tinawidyo a daga, gapu ta sika ti inauna. Talaga met. Duakami laeng nga agkabsat ken ni Jojo. Ti laeng nakapatakderan ti balayda ti kukuana a daga. No kayatna met a lumawa ti paraanganna, pukanenna dagiti puon ti mangga iti likud ti balayda. Mabiit man laeng. Ipalubosmo a pukanenna dagiti puon ti mangga idiay likud ti balayda? Ket wen a, ta masakupan metten ti dagana daydiay a puon ti mangga. Ay, no siak ti sika, Makoy, saanko nga ipalubos a pukanenna dagiti puon ti mangga. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Perley? No agbunga dagiti mangga, alaem amin dagiti bungana, isu pay nga ilakota. Ha? Wen nga agpayso. Mayat dayta a napanunotmo. No agriri ni Jojo, di ibagam a sika ti nagmula kadagidiay a mangga. Ha? Agpanunotka a naimbag, Makoy. Diay pagsayaatanta ti panunotem. Nangruna ket agsabsabungen dagidiay a mangga. Ammom, Tata Esteban, kaarrubaka laeng. Isu nga awan ti karbengam a mangsitar kaniak no ania ti rumbeng nga aramidek iti dagak. Wen a, Ngem aladam metten ti dalanmi nga agturong idiay kalsada. Sadino ngay ti pagnaanmi? Saankon a parikut dayta, Tata Esteban. Basta aladak daytoy a dalan, gapu ta kukuak daytoy a daga. Nagalasen ti ugalim a kaarruba. Impalubos daydi tatangmo a pagnaan ti tao daytoy a paset ti dagayo. Idi dayta, Tata. Sabali itan, gapu ta siakon ti nagtawid iti daytoy a paset ti daga. Manipud ita, awanen ti magna ditoy gapu ta aladakon. Makaammokayon nga agbirok iti sabali a pagnaanyo. Ay, unayka metten, Makoy. No kayatyo met, Tata Esteban, di tumayabkayo laengen tapno makadanonkayo iti papananyo. Saanyo nga ammo ti makikaarruba, Makoy, Perli. Awanen ti pagnaanmi a mapan idiay kalsada. Anti Suling, saanyo nga ibaga dayta, gapu ta mabalinyo met a magna idiay kataltalonan. Adda met nalawa a tambak a mabalinyo a pagnaan. Saan kadi? Agpayso ti ibagbaga ti asawak, Anti Suling. Adayon daydiay a pagnaan, nangruna kadakami a nataenganen. Mabannogkami a magna. Anusanyo a, Anti Suling. Awan met la maaramidanyon. Gapu ta naaladanen diay dalan nga agturong idiay kalsada. Managimbubukodkayo nga agasawa. Dayta la pagsayaatanyo ti pampanunotenyo. Pumanawka ketdin sika a baket. Awan serserbi ti ibagbagam. Gapu ta uray ania ti ar-aramidenyo, saanmin a lukatan pay ti nalpasen a naaladan. Saanka latta koman a napan nakisarita kadakuada, Anti Suling. Nagalas ti panagsasao ni Perli a naikamkamang. Kunam lan isu ti akinkukua iti daga. Anti. Isu metten ti ad-adda a makisarsarita kaniak, imbes koma a ni Makoy a kabsatmo. Talaga a naalas ti ugali daydiay nga ipagko, Anti. Konkontrolenna payen ni Manong Makoy. Agpadada a naalas ti ugalina. Agum ken managimbubukodda. Kagura ni Apo Dios ti tao a gamrud ken napaidam. Isu a baybay-amon ti kabsatmo. Liklikam laengen. Iti kasta, saankayon nga agsubang. Diak kayat ti makisubang ken ni Manong Makoy. Saan a bale, ta adda met bukodta a pagtaengan. Natalged, ken nawayata latta nga agdakiwas. Hustoka, Jojo. Ti tao a nasingpet ken agar-aramid iti nasayaat, nawaya latta a makapagdakiwas. Awan ti makaguram a kaarruba. Lolita. Pakawanenta lattan ti kabsatmo. Gapu ta dina ammo ti ar-aramidenna. Nay, nagadu ti bunga dagiti manggam a, Jojo. Ilakomto amin dagita tapno adda kuartayo. Wen, Tata Esteban. Ita man pay a nagbunga iti adu. Urayak laeng a dumakkel pay dagiti bungana tapno addanto ilakomi ken ni Lolita nga asawak. Ammom, Jojo, nasingpetkayo a kaarruba. Saan a kas ken ni Makoy a kabsatmo. Kasla awan ti kaarrubana. Tata? Dinak payen pansinen no agsabatkami. Nagadayo ti nakaiturongan ti matana. Kasta met ti ibagbaga dagiti tattao ditoy lugartayo, Tata Esteban. Ngem saanda met latta nga ikaskaso. Sabagay, no dinak kayat a makita ken makasarita, awan ti nasakit a bakrangko. Adda kenkuanan no dina kayat ti makikaarruba. Jojo, kitaem ni manongmo a Makoy. Itay pay a pumanagna idiay kamanggaan. Ha? Wen nga agpayso, a. Pasaray tangadenna dagiti bunga ti mangga. Ita man pay nga immarubayan. Kunak man no dinan kayat ti bumaddek ditoy dagata. Sabali ti agparparikna kaniak, Lolita. Ha? Diosko, saan koma a pumudno ti adda iti isipko. Sapay la koma ta saan, baket. Ania ngamin ti pampanunotem nga aramiden ni Manong Makoy? Amangan no kayatna manen nga aguman ti bunga dagiti mangga. Ania? Madlawko ti tigtignayna, baket. Bilbilangenna dagiti pinuon ti mangga nga adda bungana. Kumusta ngay ti panangsarungkarmo kadagiti manggam, Makoy? Ayos, baket. Sigurado nga adu ti mapaglakuanta kadagiti bunga ti manggak. Isu nga isaganamon dagiti langgutsi a pangikargaanta kadagiti bunga ti mangga. Ay, wen a, lakay. Ta inton sumaruno nga aldaw, burasekon dagiti bunga ti mangga. Siakon a mismo ti umuli, ta isu pay diay tangdanak nga agburas. Kabaelam met ti umuli. Ken adda met diay pagsukdalmo no nangato diay bunga ti mangga. Wen, baket. Agsaganaka, ta tulongannak nga agburas. Ania ti kayat a sawen daytoy, Makoy? Kayatmo a sika ti mangburas kadagiti bunga ti mangga nga adda iti arubayan ti balay ni Jojo? Wen, anti. Uray adda iti arubayan ti balay ni Jojo ti mangga, ta saanna met a kukua. Na, apay a nakunam ti kasta? Mulak dagidiay a mangga. Isu a siak laeng ti adda karbenganna a mangburas kadagiti bungana. Ania? Agtutuboak pay la idi immulak dagidiay a mangga, Anti Suling. Isu nga awan karbengan ni Jojo. Gamrodka a talaga, Makoy. Pulos a diak napuotan a sika ti nagmula kadagita a mangga. Saanka la nga agum no di ket napeklanka a buklis. Sumardengkan! No saanmo la a kabsat daydi tatang, pinapispisankan. Nagbastoskan a kaanakan. Ibagam payen kaniak ti kasta? Awan respetom kaniak a bakbaketan. Bakbaketanka a mannakibiang. Dimo ammo ti sasawem. Isu a saannakon a bibiangan. Saan a mabalin dayta a panggep ni Manong Makoy, Anti Suling. Wen ngarud, lapdam ti kabsatmo. Dimo ipalubos a burasenna dagiti bunga ti mangga. Wen, Anti. Diak ipalubos, gapu ta saanna a kukua dagiti mangga. Kunana ketdin nga isu kano ti nagmula kadagiti mangga. Isu la kano ti adda karbenganna nga agburas. Saan a mabalin, Anti. Alaen met aminen ni Manong Makoy ti kayatna. Talaga a bastos diay kabsatmo. Awanen respetona kaniak. Kabaelannak kano payen a dangran. Ania? Dadaelen ti ulo daydiay a Makoy gapu laeng iti bassit a tawid. No asino pay diay nagsadut, isu pay ti adda ganasna nga agreklamo. Ania ngarud ti planom ita nga aramiden, Jojo? Padasek pay a kasarita iti nasayaat ni Manong Makoy. Bareng dumngeg kaniak. Ay. Panagkunak, dimon makasarita iti nasayaat ti kabsatmo. Gapu ta diay la pagsayaatanna ti pampanunotenna. Saan a mabalin nga isu ti agnumar kadagiti bunga ti mangga. Lapdak ni Manong Makoy. Jojo? Ania kadin daytoy a mapampanunot ti kabsatko? Dakes a talagan ti ugalina. Aramidem ti kayatmo gapu ta sika ti inauna, Makoy. Burasenta amin a bunga dagiti mangga. Awan ti ibatita. Talaga a kasta ti aramidenta, baket. No mailakota dagiti bunga ti mangga, sigurado nga adu ti kuartata. Wen a, isu a surotem amin nga ibagbagak kenka. Awan ti maaramidan ni Jojo, gapu ta dina met la ammo ti makiapa daydiay a kabsatmo. Ipalubosnanto met laeng nga agburasta iti bunga ti mangga. No lapdannak ngay nga umasideg kadagiti puon ti mangga? Ay, ket dangramon a! Oy, Jojo, no lapdannak, usarek daytoy imetko a buneng. Manong Makoy. Jojo, baybay-amon ni Manong Makoy. Aramidenna ti kayatna, basta saankayo nga agpinatay. Ala, pumanawkayon, ta burasenmin dagiti bunga ti mangga. Oh, ania pay la ti ar-aramidenyo, Jojo, Lolita? Nangngegyo met siguro ti imbaga ni Makoy a pumanawkayon. Makoy! Nangaton a paset ti ayanmo? Nagkuttong a sanga ta batbatayam! Dika agdanag, baket. Kabaelak daytoy. Sukdalek pay dagiti dadduma a bunga. Ha? Matukkolen ta pagbatbatayam a sanga! Makoy! Tulongandakami! Itaraytayo idiay ospital ti asawak! Pangngaasiyo, kaarruba! Ania ti mapaspasamak? Ania ti napaspasamak? napasamak ken ni Manong Makoy? Natinnag ti kabsatmo manipud iti nangato a paset ti mangga. Ania? Diosko, saan sa met nga agang-angas ni Manong Makoy? Ania? Natayen ni Manong Makoy. Nakaro ti pannakaitupa ti ulona iti nagdissuanna a daga. Saan! Saan a mabalin a matay ti asawak! Jojo, Lolita, agkidawak iti pammakawan kadakayo. Gapu ta napasakitak ti riknayo. Manang Pearly. Sapay la koma ta mapakawandak. Mapakawandaka, Manang Pearly. Awanen ti rumbeng a pagdanagam. Pudno ti kuna ni Lolita, Manang. Napakawandakan. Agyamanak. Uray nagbalinkami a dakes kadakayo, maaramidyo latta ti mamakawan kaniak. Nagsayaatkayo nga agasawa. Ti napateg, nagbabawiamon ti madi nga aramidmo. Ken nagkiddawka metten iti pammakawan. Nangruna iti Namarsua. Dayta ti kapatgan, Manang Pearly. Ti tao a dakes ti aramidna, agkurnonto, ket pagbabawianna ti madi nga aramidna. Papagayam, ditan ti naggibusan ti maysa pay a pakasaritaan a naitampok ditoy programatayo. Dalan, Kinapudno ken Biag. Insurat para iti radio ni Isagani Bullieser. Iti direksion, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga istasyon, agyamankami iti inkay panangtarabay, naimbag nga oras kadakayo amin.